nohole Yeshu Christ jai uthise koi kene jana tu sob jani ase. Oh, Isor tu jai uthise koi kene sob ke koi ase. Isor tu jai uthise, ami khan biswas kora Messiah Isor Jesus tu hoile jai uthise, ami khan sob ke witness kore. Hoile bi apni tu hoile jai uthise na utha nai. Apni tu hoile resurrected life tu paise na pa nai. Itu he aji moi laga topic ase. Isor tu jai uthise. Sob jon kobole pare, "Oh, Isor jai uthise." Ami khan para biswas kora Jesus tu jai uthise. Hoile bi Philippians chapter 3 verses 10, 11 te puri saise koile tu, Isor laga resurrected power loi kene ami ekta manu tu Isor logote jai uthise na utha nai. Romans chapter 6 te jai kene purise koile, Paul para koi thake, ami khan tu Isor laga itu resurrected sharir tu loi kene Isor logote jai uthise na utha nai. Agar moi khan Isor para dia laga itu resurrected life, notun jibon ekta loi kene na uthi kene thaki ase koile, moi khan Christian khan laga life ekta tu misa misi laga hoi thakibo pare de. Misa misi laga hobo pare de. Itu karone apni aru moi bi resurrected life, aji Isor jai uthi thaka homoi te, tai nijor karone jai utha nohoi to. Isor aji jai utha kole, apni aru moi sob jon karone tai jai uthise. Apni aru moi ke, moi ke laga pap ekta loi kene morise, aru tai tinta din te apni aru moi ke notun jibon ekta te tai jai uthai dia laga ase. Praise the Lord. Tai apni aru moi ke notun jibon ekta te jai uthai dise to. Tai karone jai utha laga nohoi de. Ami khan karone tai jai uthise. Apni aru moi itu kotha ke mani ase na nai? Jesus Christ aji jai na utha hole tu, aji tai resurrected na howa hole tu hole, ami khan para kora laga akha harabo thakise. Ami khan para, ami khan laga Savior tu hole napa hoi jabo thakise. Aji tai jai na utha hole tu ami khan laga salvation tu secure nohobo thakise. Ami khan laga eternal life tu napa thakisile de. Hoile bi tai jai utha karone aji moi khan akha ekta ase, ami khan laga Savior moi khan ke lobole ahibo. Itu Ishwar laga promise word ase. Tai ki kotha koise, itu sob kotha tu fulfill korise to Baba Parmeshwar laga bacha Jesus Christ. Aru itu kotha bi fulfill hobole ase ki tai apni aru moi ke lobole ahibo. Itu moi khan laga ekta hope ase. O biswasi khan, tai moi khan laga Savior ase, itu hosa hoise de. Ami khan eternal life paise, salvation ke paise, itu hosa hoise de. Paul para koi thake, 1 Corinthians chapter 15 laga 14 para loi kene 19 te puri saise koile tu, Bible eneka koi thake. Paul koi thake, "Our faith would be useless. The gospel would be altogether powerless, and our sin would be remain unforgiven." Agar Baba Parmeshwar laga kam success na hole, Jesus tu hole, tai itu death para resurrect noha hole, koile tu hole, na hua thakise koile tu hole, moi khan laga faith tu na useless hobo thakisile, noha hobo thakisile. Ami khan laga gospel, Ishwar laga gospel ekta tu powerless hobo thakisile. Aru ami khan laga pap tu hole khema napa ekta hobo thakisile. Ishwar jai uthise, itu karone ami khan laga biswas tu hole bishi dangor aru hosa hobo lage de. Isor para jai uthise, itu karone tai laga gospel, Isor laga good news tu hole hosa, powerful hobo lage de, shakti laga hobo lage de. Apni aru moi laga pap khema pa hobo lage de. Aji bishi Christian khan Isor ke biswas tu kore, hoile bi resurrect life tu napai. Isor ke biswas tu kore, hoile bi itu notun jibon tu hole napai. Isor tu na death ke jitise ho. Mora laga takot ke tai nijor loi loise. Isaiah chapter 25 laga 8 te koise, tai moi khan laga chuku pani ke loi loise, tai moi khan laga dukh ke loi loise, aru tai moi khan laga death, moi khan pra bhugibole laga, ami khan ke morai dia laga death ke tai nijor pra khai dise, tai nijor pra loise, aru tai jiai uthise de. Itu karone Jesus tu hole resurrection hoise. Itu kotha tu hole apni aru moi laga life te apply kuribo lage. Ishwar pra koise to, ami he resurrection aru life ase. Jun manu moi ke biswas kuribo, tai morise koile bi, tai jiai uthibo. O biswasi, Ishwar chari kene, itu prithibi te kun bi jiai utha nai. Tai he ekta ase, morise aru jiai uthise. Keneka morise ho? Apni khan ke ekta kotha koi dibo. Itu prithibi te jonom hua sob bacha ekta tu hole bhal future loi kena ahe. Har ek ghor te jonom hua bacha ekta laga future moi khan sai. Tai laga future bhal hobo karone moi khan prarthana kore. Aru moi khan bhal future ekta loi kena jabo karone moi khan laga bacha khan ke ami khan eneka mission, eneka vision kole dekhai. Hoile bi Jesus laga birth ekta tu hole, Jesus jonom hua ekta tu hole, tai itu prithibi te Mariam laga pet te conceive nohoa agote he tai keneka jonom hobo lage itu prophesy hoise. Tai jonom hoi kene, tai mori kene, aru 3 din te tai jiai uthibo laga kotha tu hole prophesy hoi kene, kothai dia ekta bacha ase de Jesus tu. Aru tai itu prithibi te jonom hoise. Tai apni aru moi laga pap sob ekta loi kene, tai ami khan laga jaga te morise. Aru tai apni aru moi ke pap laga jibon ke loi kene tai mori kene apni aru moi sob jon ke tai jiai uthai dise, notun life ekta dise. Moi laga biswasi khan, tai mora tu hosa ase de. Tai apni aru moi karone naked hoise de. Ekta jawan manu karone, ekta prithibi te bachi thaka manu karone sob para shorom laga din tu hole naked kuri kene manu laga usor te dekhai dia ase. Tai moi khan laga pap ekta loi kene, tai naked hoi kene Calvary cross te morise de. Tai laga hat te gujal mara tu hosa ase de. Tai laga theng te gujal mara tu hosa ase de. Tai laga gao te, oh, itu chabuk mari kene, itu flogging kura tu hosa ase de. Tai laga heart te mari kene bhangai dia tu hosa ase de. Tai tu hole khun pura bhorta hoi kene, tai chukhu, tai laga gao bi chini bole na para ekta hua laga brutal death ke face kura tu hosa ase de. Itu hosa ase. Itu moi khan karone loise ho. Moi khan ke morom kura laga sign ekta ase. Moi khan ke morom beshi kore, itu ekta sign ase. Tai para koise, moi jiai uthibo. Moi jiai uthibo. Ekbar, duibar aru tinbar nohoi. Bare bar koise. Jesus tu jiai uthibo. Aru Jesus para koa kotha tu hole, itu priest khan aru itu Pharisees khan bi jani kena thakise. Tai tu jiai uthibole promise kora ase de Jesus tu. Aru Jesus para koa laga kotha, aru Jesus upor te prophesy hua laga kotha, sob fulfill hoi ase. Itu tai khan ke kun para sacha dia ase, tai khan bi jani thakise de. Itu karone mora manu ekta Jesus laga body ke tomb ekta te guard kuribole Roman soldier khan eni tai khan mana nohoi de. Tai khan jani kena thakisile, tai jiai uthibole ase. Aru hosa bi Jesus tu jiai uthise. Hosa bi Jesus tu death ke jiti loise. O biswasi khan, tai jibon ase, aru tai jibon dibole ase. Death tu tai ke jitibo napare. Mritu tu hole, mora tu hole, tai ke khabo napare. First Corinthians chapter 15 laga 55 te koise. Bhal para koi thake, "O death, o mora, toi laga takot kot jaise? O mora laga, O death, where is your victory?" death tu hole aji laga din te harishe de. Eternal death tu hole aji laga din te harishe de. Jesus pura itu death ke jitishe de. The wages of sin, pap laga wages tu aji laga din te Ishwar pura pura kuri dishe de. Aji laga din te Ishwar laga prophecy tu hole fulfill hoishe de. Apni bhoi ase na nai? Apni bhoi ase na nai? Jesus tu resurrect hoishe. Jesus tu resurrect hoishe. Itu he dangor proof ase Christian manu khan karone, prithibi manu khan karone. Itu greatest proof ase ki Jesus resurrect hoishe. Aru itu dangor proof ase ki death para tai laga power ke haraise. Jesus tu resurrect hoishe. Itu karone ami khan laga sin laga problem bi solve kuri dise. Jesus Christ tu hole resurrect hoishe. Itu karone moi khan laga hope bi dangor hoishe. Tai resurrect hoi kena uthise. Believers khan, apni purana jibon ekta loi kena resurrect hoishe na hua nai? Itu question aji apni khan ke rakhi di ase. John chapter 11, 25, 26 te koa tu hole, "I am the resurrection and life. The one who believe in me will, ever though they die, will live again." Hallelujah. Tai resurrection aru life ase. Tai ke bishwas kora apni aru moi morishe koile bi jiyai uthi jabo. Apni tu bishwas kore na nai? Agar apni bishwas kore koile, aji keneka jiban bachi ase apni? Galatians laga book chapter 2 laga 20 te koa nishina. Bible eneka koi thake, hunibi. Paul para koi thake, "I have been crucified with Christ." Moi Ishwar logote Calvary cross te crucified hoise. It is no longer who live. Itya moi juntu poila bachi thakise, itu wala jibon moi na bache. But Christ live in me. Hoile bi Jehovah Parmeshwar moi logote bachi thake. The life which I now live in the flesh, I live by faith in the Son of God. Juntu jibon moi sarir ke aji bachi ase, itu moi Ishwar ke bishwas kuri kene bache. Aji Christian tu claim kuri ase. Aji moi tu born again Christian ase koi thake. Aji ami khan tu, "Oh, moi tu resurrect life pa laga ekta Christian ase," koi kene koa tu koi. Hoile bi, apni laga purana jibon, apni laga sin nature, apni laga purana jibon tu aji laga din te crucified hoi kene Ishwar logote notun jibon te uthise na utha nai? Itu dangor question ase aji church khan karone. Ishwar ke tai resurrect hoise, itu nohoi. Ami Ishwar logote resurrect hoise, itu laga proof aji prithibi ke dibo lage. Apni claim kore moi Christian ase hoile bi purana jibon charise na chara nai? Apni Ishwar logote bachi ase na nai? Ishwar laga Putra Jisu Christ, tai laga atma apni logote ase na nai? Aji apni Ishwar laga kotha ke trust ase na nai? Apni kobole pari ase na nai, juntu jibon moi aji bachi ase, itu moi Ishwar logote bacha laga jibon ase, kobo pari ase na nai? Nai ho. Ek bar sai sa. Romans chapter 6 laga 4 te koise, ami khan Ishwar logote morise baptism te. Aru moi khan Ishwar logote notun jibon loi kene jiyai uthise tai laga resurrection te. Itu karone moi notun jibon laga rasta te berai. Aji apni itu kobole pari ase na nai? Kobole pari ase na nai? Resurrection life apni ase na nai? Resurrection life matlab notun jibon, new creation. Resurrection life matlab purana jibon sob phelai kene notun jibon ekta te age te bora. Sob kotha notun hoi jaise de ami khan laga. kora la jibon te kiman thakibo? Charibi. Ishwar laga resurrection power ke receive kuribi. Receive kuribi Ishwar laga resurrection power. Receive kuribi Ishwar laga new nature. Notun nature ke receive kuribi. Resurrection life ji bachibi Nagamese pra koise koile tu, live a resurrected life. Resurrected life bachibi apni. Tetya he apni hosa wala Christian koi kene claim kuribole paribo de. Aji apni new standard te bachibi. Galatians chapter 3:1 to 2. New standard te bachibi. Resurrection life te bachibi. Resurrection life itu prithibi te dekhai dibi. Hallelujah. Resurrection life matlab freedom from sin. Pap para freedom hoi jai. Are you living a resurrected life today? Aji ki apni resurrected life bachi ase? A new life in Christ. A new standard of living. Apni bachi ase? A new set of goal. A new desire. A new freedom from God. Today I urge every believers, receive the resurrection power and live a new standard of life which God is seeking to see. Become a true worshipper. Ahibi, ami khan Ishwar ke kobo, Lord, Baba Parameswar, resurrection power moi ke dibi. Kun para resurrection power ke lobo? Aji transformation life loi kene jabo. The resurrection power give us a transforming life. Receive it. Aji tai laga disciples khan lukai kene thakise de, misa koi thakise de, moi najane Ishwar ke koi thakise de. Oh, moi tu jeta tok Ishwar laga hath ke nachubo, touch nokuribo, log nokuribo, moi biswas nokuribo koi thakise de. Ishwar laga disciples juntu 3.5 saal tok Jesus logote berai thakisile, miracles kam, wonders kam khan dikha laga manu khan, Jesus logote khai kene, boi kene bera manu ekta bi hoi te thakisile de. Hoile bi jetia tai khan pra resurrected life tu hoile paise, jetia tai khan pra resurrection laga power tu paise, itu disciples khan Ishwar karone sacrifice dibole tayar hoise. Praise the Lord. Aji ready ase na nai? Aji bisi doubt buka manu khan ete ahi kene ase. Ishwar ke khali mukh para he worship kora khan bisi ase. Etia bi purana jibon, purana adat, purana kotha, purana kam nachari kene thaka khan bisi ase. Baptist noloa agote keneka thakise, Baptist loa piche te bi same jibon, itu para bi noha jibon ekta berai thaka khan bi bisi ase. Ishwar itu prithibi te aha tu hoile moi khan karone ase. Loi lobi, loi lobi, resurrection power ke loi lobi. Aru itu church ke, society ke, prithibi ke notun ekta kam kuri ne dekhabi. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah.